No na, nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob kwv tij neej tsa mov thiab tshua sawv daws na. Hnub no kuv rov qab los qhia me ntsis txog ib tug dev tub sab na. Nws tsis yog dev, nws yog tib neeg xwb, tab sis nws tub sab ces muab nws hu ua dev na, vim nws tsis txawj xav li tus dev mas nws thiaj tub sab na. Ces qhov no kuv yuav qhia hais tias nws tus dev tub sab ntawd nws tuaj nyiag tau kuv lub channel, kuv lub YouTube channel uas muaj lub npe hais tias Suav Muas Channel. Yog li ntawd, ua ntej thaum nws nyiag kuv tus YouTube ntawd ces no kuv tseem tshuav ib co nyiaj nyob rau hauv kuv yeej tsis tau rho thiab. Kuv cov nyiaj YouTube nyob rau hauv los kuv yeej tsis tau rho thiab, ces niaj hnub no nws twb nyiag mus tau li ob lub hlis no lawm. Ob lub hlis, peb lub hlis no lawm, ze ze peb lub hlis no lawm ces nws muab nyiag mus ces nws yeej tso ib co video tshiab rau hauv. Yog li ntawd tab sis kuv lub channel los yog lub YouTube ntawd tsis yog hais tias nws tsim tawm los, kuv yog tus tsim tawm los. Yog li ntawd nws thiaj li tsis muaj peev xwm tso nws lub ntsej muag tsim rau hauv, nws tsuas lam tso tej video dog dig lam hauv xwb, mas kuv paub tsis tau tus tib neeg ntawd. Tab sis tus neeg ntawd nyiag kuv lub YouTube lawm ces no kuv muab tsis tau rov qab los, nws muab coj mus pauv npe tag, nws muab coj los pauv duab tag, tab sis kuv cov video tseem nyob rau hauv. Kuv ib txhia video nws yeej muab tshem tas lawm thiab. Tab sis hnub no kuv hais rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias tus uas tau pab kuv lub YouTube ntawd lawm, tus uas nej tau txhawb nqa kuv thiab nej tau pab kuv lub YouTube uas nej đăng ký rau kuv los yog tias nej sub rau kuv lawm, ces thov kom nej paub txog hais tias tus neeg ntawd lub YouTube tam sim no tsis yog kuv lub lawm, ces nws nyiag mus lawm ces kuv muab tsis tau rov qab los lawm. Kuv hais ib tsoom phooj ywg cov kwv tij neej tsa sawv daws nej paub li ntawd. Ua ntej no kuv yuav muab rau nej pom kiag hais tias nws muab kuv lub channel pauv li cas, kuv yuav rau nej pom. No na, ntawm no yog kuv lub YouTube na. Cov video cov no puav leej yog kuv cov nkaus na, tag nrho cov video no puav leej kuv cov. Cov nam no puav leej yog kuv cov na, cov no yog kuv tsim tawm los na. Yog li ntawd ces nws thiaj li muab kuv lub YouTube no nyiag na. Daim duab saum no, daim duab saum no los yog nws pauv, nws kuj pauv daim no thiab. Ho lub npe no na, lub npe no no ces nej cov uas nej twb tau pab kuv ces nej yeej paub hais tias kuv lub YouTube lub npe hu li cas na. Kuv lub npe YouTube no hu ua Suav Muas Channel na. Tab sis tam sim no los no ces nws ho muab pauv coj los ua APPADD no na, mas qhov no mas yog nws muab pauv li no lawm. Nej saib kom zoo na, qhov no nws muab pauv duab li no tag ces nws ho tseem muab pauv ua lub npe tias APPADD no na. Tag nrho cov video no yog kuv cov na. Tab sis nws ntshai tuag na, nws yeej tsis muaj peev xwm tso nws ib co video coj los tso hauv li thiab na. Nws tsuas yog tos kuv tib co video no rau nws noj xwb na. Tab sis txawm li cas los tsis yog kuv khuv xim es kuv yuav rov qab muab hais los, tab sis kuv qhia rau nej cov ib tsoom phooj ywg sawv daws paub hais tias ntawm peb cov uas peb ua nam no ces peb yeej siv tag nyiaj txiag ntau ntau. Peb ua ib zaj nam li no peb kuj tsis yog tias tag nyiaj tsawg, peb yeej ua tag nyiaj ntau heev. Peb mam li ua tau ib zaj nam, ho peb tsim tau ib lub channel li no los peb kuj tsim tag nyiaj ntau heev, peb thiaj li ua tau coj los ua lo li no peb mam li coj mus nrhiav tau nyiaj ces yog ib qho nyuaj heev tsis yooj yim. Cov tsis nkag siab ces thiaj li lawv tias cas koj lub channel dog dig li koj xwb es koj ho mus khuv xim koj ho mus cem tus ub cem tus no, tab sis hais tias peb yeej tsim tag nyiaj ntau heev. Yog li ntawd txawm leej twg los kuj ib yam, peb tag nyiaj ntau lawm peb yeej mob siab peb yeej khuv xim. Txawm leej twg los kuj zoo li ntawd, peb pom xeeb ua ces peb yeej xav kom ua tau, tab sis muaj neeg siab tsis zoo lawv thiaj li nyiag mus xwb. Ces niaj hnub no kuv muab tsis tau los lawm, ces kuv kuj rov qab muab tsis tau los lawm ces kuv xav npaum cas los tsis zoo siab ces kuv thiaj muab qhia rau nej sawv daws. Cov uas tau pab kuv lawm ces nej pom hais tias lub channel no tsis yog kuv lub lawm. Kuv cov phooj ywg uas sawv daws pab pab kuv ces yog nej pom ne ces tam sim nej paub hais tias lub channel no txij thaum nws nyiag ne ces kuv cia li ua tsis lo nam rau hauv ces kuv thiaj tseg ntev tsis ua nam ces nej tias ua cas kuv ho tseg ntev tsis ua cov nam tab sis kuv ua dua lub YouTube tshiab lawm hab dua lub channel tshiab lawm. Ces lub no ces kuv ho tso tseg tab sis no kuv yeej sau ntawv npaum li cas rau nws los nws yeej tsis teb kuv li thiab. Nws yeej tsis teb kuv li thiab no ces yog hais tias nws teb kuv no ces muaj tej zaum kuv kuj yuav nrog nws hais lus saib yog vim li cas nws thiaj li nyiag kuv lub YouTube xwb. Tus neeg uas nyiag kuv lub YouTube no mas kuv tsis paub hais tias Hmoob Nyab Laj los yog tias Hmoob Nplog, tab sis ua ntej thaum nws tso ib co nam rau hauv ces tam sim no nws cov nam nws twb muab tshem tag lawm thiab na, nws tsuas tseg kuv cov xwb na, nws ntshai tuag nws muab tshem tag na. Tab sis ua ntej thaum nws sau nws cov npe rau ntawm no no ces xws li uas nws sau nws cov npe yog li uas tej qhov no no ces nws sau ntawv Nyab Laj thiab. Tab sis kuv pom li uas lawv ua ob daim dam rau hauv mas nws caij cov tsheb lawm mas kuv saib daim npiam xuv lawm mas yog npiam xuv Nplog lawm. Yog li mas kuv tsis paub tseeb hais tias yog Hmoob Nyab Laj los yog tias Hmoob Nplog, tab sis mas kuv yeej xav mas txawm li cas yuav yog Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Nplog ob qho no ib qho xwb, tab kuv tsis paub hais tias tus neeg nyiag no yog leej twg vim tias nws ntshai tuag nws yeej tsis tso nws lub ntsej muag coj los tawm rau hauv kuv lub channel no li mas kuv thiaj muab tsis tau rau nws. Kuv yeej tos saib ntsoov saib nws yuav ua li cas rau kuv lub channel, saib nws puas ua nam rau hauv los yog nws puas tso dab tsi rau hauv. Kuv yeej tos rawv li tab sis nws ntshai tuag huam hab ces ua ntej nws tso tso ces nws kuj ntshai tuag thiab ces kuv sau ntawv ntau ntau rau nws, nws tsis teb kuv li thiab ces nws thiaj li rov qab muab nws cov nam tshem tag lawm. Ces tam sim nws tseg kuv tib co, kuv cov los ib txhia nws tseem muab tshem tag lawm thiab, nws tseg ib co hab xwb. Ces kuv hais no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws paub, es cov uas nej ho txhawb txhawb nqa kuv thiab nej ho pab pab kuv los nej ho paub txog es yog nej ho pab mob siab, nej pab kuv mob siab thiab los no ces thov nej ho pab sau ntawv rau hauv no seb nws ho puas teb nej. Nws ho puas teb nej, yog nws teb nej los no ces nej ho los qhia rau kuv thiab. Tam sim no ces kuv muaj ib lub channel tshiab hu ua Hmoob Toj Roob. Yog li ntawd ces tam sim no ces kuv kuj siv kuv ib lub channel tshiab Hmoob Toj Roob lawm, ces yog leej twg ho cov uas pab pab kuv los yog lawv sawv daws xav pab no los sawv daws ho mus nrhiav rau hauv. Ces kuv kuj ua nam ntau rau hauv kuv lub channel ntawd thiab, ces yog tias nej leej twg ho xav pab no los tuaj nrhiav rau hauv pom no ces ho sau ntawv tuaj rau kuv es peb mam rov qab sib pab mus txuas ntxiv. Hais txog tus dev tub sab no los no ces tsis yog hais tias kuv yuav ntxub leej twg kuv yuav lam tau lam cem, vim yog nws yog ib tug neeg tub sab. Ib tug neeg tub sab no ces yog neeg tsis zoo na. Neeg tsis zoo, nws yeej siab tsis zoo, siab tsis ncaj, plawv tsis tus nws thiaj li mus nyiag kuv lub YouTube no. Txawm hais tias nws tsis nyiag kuv lub YouTube no los nws yog ib tug neeg tub sab lawm ces nws yuav mus nyiag ub nyiag no xwb. Yog li ntawd, kuv xav npaum cas los tus neeg tub sab no yog tsis yog ib tug neeg zoo lawm, yog li ntawd kuv thiaj li muab nws cem sab me ntsis los nej cov phooj ywg nej txhob xav li cas. Tab sis mas kuv xav hais tias tus neeg uas nyiag kuv lub YouTube no ces kuv tsuas yog poob nyiaj txiag ntau coj los ua rau kuv lub YouTube no es kuv poob nyiaj txiag xwb, ho tus neeg uas nws nyiag kuv lub YouTube no ces nws lub siab tsis ncaj plawv tsis ncees ces ib hnub twg ces nws txawm tsis tuag los nws yeej ua tsis tau noj na. Neeg tub sab neeg siab tsis zoo ces nws yeej ua tsis tau noj na. Nws yeej ua tsis tau noj tsis tau haus na. Ces thov kom nej sawv daws paub li ntawd. Peb tej nam uas peb ua tej no peb yeej siv tag nyiaj ntau ntau, peb ua ib daim nam peb tsis paub tias siv npaum cas nyiaj peb thiaj li ua tau ib daim nam no. Peb tsis yog hais tias nyob nyob peb khaws dawb tau. Peb yeej siv tag nyiaj txiag ntau heev mas peb thiaj li ua tau na. Thaum uas peb ua tau lub YouTube li uas tam sim no peb ho tau nrhiav nyiaj lawm los peb yeej tag nyiaj ntau heev. Thov kom nej to taub txog li ntawd thiab. Es yog tias leej twg ho pab mob siab thiab pab hmov tshua txog hab no ces thov kom nej sawv daws ho pab mus sau ntawv rau nws thiab. Kuv lub YouTube no ces thaum kuv muab rau nws tas no los yeej tseem tau nrhiav nyiaj, yeej tseem tau nrhiav nyiaj na. Tsis paub tias nws rho npaum cas nyiaj coj mus noj lawm. Kuv cov nyiaj uas kuv tseem tsis tau rho es nws coj muab nyiag ntawd ces nws yeej coj mus rho tas lawm. Ho tam sim no los kuj tseem nrhiav tau nyiaj li no na. Nej pom hais tias muaj cov kab daj daj li xws li tej qhov no na. Muaj cov kab daj daj no ces yog cov kab no yog cov kab uas nrhiav nyiaj na yom. Nej cov nej tsis ua YouTube ces tej zaum nej tsis paub, cov ua YouTube ces lawv yeej paub heev na, lawv yeej paub hais tias cov kab uas muaj tej teev tej teev daj daj no ces yog lawv tso yus nrhiav nyiaj ces yus yeej tau nyiaj, tab sis nws twb nyiag tau tas no lawm ces nws kuj tsis muaj ib cov video tshiab rau hauv thiab ces tej zaum nws kuj yuav tsis los nyiaj npaum cas. Tab sis txawm hais tias txij hnub no, txawm hais tias txij no mus nws ho tsis thim kuv lub YouTube los rau kuv lawm los kuv xav hais tias nws yeej tso tsis tau ib cov YouTube, nws yeej tso tsis tau ib cov video tshiab rau hauv lawm, vim rau kuv yeej soj ntsuam txhua txhua lub sij hawm. Ib hnub twg kuv paub txog nws ces kuv yeej yuav rov qab ua tau nws xwb. Ho tsis yog hais tias kuv yuav tso pov tseg li no es cia kuv lub YouTube, kuv tus channel no cia nws noj dawb kuv tej no tau nyiaj ces nws txawm noj dawb, tej qhov no kuv kuj yeej soj ntsuam. Tab sis nws ntshai tuag kawg, nws yeej tsis muaj rab peev xwm tso tau ib cov video tshiab rau hauv li na. Tab sis ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias nej leej twg ho paub tus neeg uas nyiag kuv lub channel no lawm, thov nej ho qhia rau kuv thiab. Kuv yog tias nej leej twg paub es pab tau kuv es qhia tau rau kuv, kuv yeej muab dej siab rau nej. Nim no txoj cai ntawm YouTube ces lawv yeej ua nruj nruj heev lawm. Ces yog hais tias koj yuav ua ib lub YouTube tshiab es koj mam li nrhiav tau nyiaj ces yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus na, tsis yooj yim na cov phooj ywg na. Ces yog yus ua tau ib lub uas nrhiav tau nyiaj no no ces yus thiaj li yuav tau mus ntev ntev xwb, yus thiaj tau siv mus ntev ntev, thiaj li tau ua mus ntev ntev xwb. Yog hais tias nim no koj yuav rov qab ua ib lub YouTube tshiab ces ib qho nyuaj kawg nkaus. Nej cov nej ua dua YouTube nej yeej paub lawm, cov tsis tau YouTube mas tej zaum lawv kuj tsis paub thiab. Tab sis cov uas tias ho hmov thiab tshua txog kuv thiab no ces thov nej ho pab mus nrhiav rau kuv lub channel no. Cov nam no puav leej yog peb ua na, cov nam no mas yog kuv ua na, kuv siv nyiaj txiag tag ntau heev na. Tsis yog hais tias peb ua ib zaj nam rau nej saib no peb ua li ua si khuav es peb txawm yuav tsis poob ib txheeb nyiaj txiag li na, peb yeej siv tag nyiaj txiag ntau heev na. Peb tej nyiaj txiag uas siv mus rau ib zaj nam no nws tsis yog tsawg na, ntau heev na, ces thov kom nej sawv daws paub to taub li ntawd na. Es yog leej twg ho mob siab thiab tshua txog kuv hab ho xav pab kuv tiag tiag no ces nej ho mus nrhiav rau, nej ho mus sau hais tias lub npe no, nej ho mus sau tias APP ADD no na, APP ADD no na ces nej mus sau li no ces nej yuav pom. Ua ntej ne ces kuv lub npe uas kuv sau rau qhov no ces Suav Muas Channel mas, tab sis mas tam sim no ne ces lawv muab pauv no, lawv muab pauv npe tag li no lawm, pauv duab tag huv si thiab. Tab sis kuv cov video ces kuj tseem yuav nyob zoj li no na. Ces thov kom nej sawv daws to taub li ntawd. Es yog leej twg ho muaj lub siab pab kuv no los ho thov pab kuv thiab. Ho leej twg ho paub tus neeg no no los ho thov qhia rau kuv, yog hais tias kuv rov qab muaj tau kuv lub YouTube no los, ces leej twg tus pab tau kuv, kuv yuav muaj dej siab rau tus ntawd thiab. Kuv kuj tsis hnov qab nej cov phooj ywg sawv daws tej txiaj ntsim thiab. Yog li ntawd kuv qhia nej los li no xwb es muaj dab tsi los peb ho sib pab dua. Qab no ces foom rau sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.